Hello, my people. Na me, your brother again. Here na restaurant called Burger King. That one I did that day na Quick. This is Burger King. Where for the hustle. This one no be that day own o. This another one. This another one again. This another Burger King. That one that day na Quick. This is Burger King. You know? So na wetin I learn. Now I take dey shop. I dey teach people too how to run am. You no understand? See their table. Their table wey they dey sell. They attend to customer. See am? This is Burger King restaurant. For this one na Paris. This is Burger King. Burger King restaurant. Na me just dey like this now. You no understand? So see their Coca-Cola Center, Fanta, all of them. Na to press button, e go come out. Those button, na to just press am. Those button, press any one. If na half cup you want, you go press am. Medium, you press am. Big one, you press am. Then if you wan drink water, so na Lipton, water dey inside. Press am, water. Then so na still Lipton. This one, they dey call am iced tea. Very nice. This is Coca-Cola too. Coca-Cola. See their fridge. See their water, everything, everything, everything wey dey. So na here for the hustle. Na me clean everything now. All wetin I wan video now, na me clean them. Starting from here. Start from here now. Start from where I dey so now. Start from here. See their television. See their television. Their television, their screen. Anything you wan buy go show for screen. See them. Na so men take dey run am for here be say, man, person dey get stress. You know see am so. See all their madogwa, all their gwongwo. In case you buy food, they'll give you any one put. As I dey video now so, camera dey everywhere o. You go see screen now, see camera. So na see another Coca-Cola machine again. So na so we dey run am. So abroad matter, see my face, me I stand for mirror. See am, although e no clear because na mirror. Although after I go show my face. So those one na where they show, na me clean am. This one na where they put their food. This one na warmer. If you don prepare the food, maybe customer never come collect am, they go on am. Thing go dey warm. They get where thing go take reach, they go throw away am because they get expiry date. No be daybreak o. The guy go last reach maybe like some hour or 40 minutes. They go throw away am, prepare another one again. So this one na the ice cream. In case you want ice cream, milkshake, any kind of ice cream you need, see the machine. And so you turn the milk inside, the machine go by itself mix am. Oyibo technology. So see the ice cream, see everything, ice cream machine. So see all the ice cream, anything you wan buy now, all go dey show for screen. See the ice cream wey dey kitchen. Na kitchen I dey so. Na kitchen I dey go now. See where they put potato wey they fry. See where they put am. This one na warmer. If they fry am finish for this machine, they go turn am for here. So na so men take dey run am. So see their fridge where they put potato wey they fry. See am. I don open am now. See as inside be. Now I close am. See their screen for television, for kitchen. Anything you wan buy now, kitchen person go dey see am. Anything person order for front, kitchen person go see am for this screen. You go prepare am, put am for, carry am go that warmer. See time, I don finish work since now. See where time dey now. Now I say to 5 now. Let me say after 4 now. I don finish work around to 3 since. But I just dey help my friend dey do some small small work because na two man work. So see their machine to fry chicken. This one na for chicken. Where that first one na for potato. This one na to fry chicken, to prepare chicken. Then this one na fridge where they put their chicken, put their potato, everything. As in, make e no spoil as they close or comot am, carry am go their cold room. They get cold room. So see their standing machine. You know, so that day when I watch for Quick, that one na cramp. This one na boiler. This one they call am boiler. So na two that they use. Each restaurant they use two. So na me run am so, see am. See am, this one now, I need to loose everything down from A to Z. The machine, I go naked am. Be like mechanic work. I go naked the machine, naked am finish. Then I go clean inside. Then I will give who dey wash plate. If person wey dey wash plate don wash am finish, I go come still couple everything back. So me don finish my own now since. I just dey help who dey wash plate dey do small small work. See the other machine now, two machine. This one na my working rack wey I take dey clean everything. See the standing machine. You no see am? So na so dem take dey run am. So na kitchen I still dey so. The kitchen very big, but na I start work 10 o'clock now. I don finish to 3. Now I say some few hours. Although I suppose to move fast pass down, but based on say man who dey wash plate, I need to slow down so that make e no be like say I dey stress who dey wash plate. Suppose don finish work since. See am, those one wey you dey see so na machine. I need to pull them down, clean am. Those one now, dem dey put meat inside. See am, see television dey everywhere. In case anything wey dem order for front, kitchen man go see am for here, go prepare am. No need to go dey shout, "Oh, hey, give me this one, oh." E no dey. Anything wey person order for machine, take POS, take pay. Then kitchen man go dey see am for screen here. E go prepare am. Prepare am finish, eh? E go put am for here. See am, na here. Here na be the warmer. See am, make I on am. Na here be the warmer. You no see am? Any food dem prepare for here now. See their table to prepare am. So kitchen man go prepare am for here, put am for this warmer. Then go warm am. Then who dey counter go from there collect am, serve the person. So see all their machine. Na me clean am, na me run am since. So na so men dey run am. Make no be like say person just dey abroad, just depend on maybe some people dey under government, depend on government money. My brother, me, I get my strength to work. As far say the work dey, I dey run am. See am. All those ones so, everything na stainless. See am, everything na stainless. See am, everything na stainless. Na me clean am. Everything na stainless. Wey dem close, wey dem sell finish, and everywhere go rough, e go dirty. So you need to clean everywhere. Around to 6 now, dem go come on all the whole machine, test my work on the whole machine, then arrange everything back as supposed to be. And from 10, 11, dem don food already. Dem don prepare the food finish. So na so e be o, my people. So I say make I let una know in case anybody wey get interest for the work, you fit come Paris, but I no get house for you to stay o. If you get where you stay for Paris, if you come, at least before I go tell one or two people for the work, no how, no how, some go welcome you, while some go say, "Okay, come start." And the work is sure for Paris, but where to stay, I no get house for you o. If you go see where stay for the Paris, my brother, no problem. You can come. Just Paris. E no dey other place. Although e dey other place, but na one one. But for Paris now, this work is very sure. So see the mop. As I don finish now, wash the ground, then I come take mop now, take mop the ground so that no water go dey ground again. That's professional. I am a professional. This is my field. I learn am. I learn am for like 1 week. I don teach many people the work. So I be boss of the work. Normal level, I be boss. So anything wey you don learn, dey teach people, you na, as in you na boss. So see am, na the kitchen I dey so. So na the kitchen, me just dey like this na kitchen wey dey prepare the food. See all their machine, warmer. All those machine, if they come, they go on everything. They go on everything once they come work now to 6 now. They go on everything. See am. See am. Na me clean those ones. All those stainless wey dey see so, na me clean am. As dem dey sell, everything go dirty, ground go full, paper, bread, everything. I need to clean everything, wash everything, make everything nice. If they come in the morning, na to just on the machine again, start preparation of the food. As they close again in the night, around 10, work continue. So na so the work na regular, na every day. You no get say maybe the work get season, no season. Christmas Day, go, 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 I come work. New Year, go, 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 I come work. Even watch night day, I come work. So na so men dey run am, because Benin say, I hear me go, manna does not fall for heaven. Do something, then God will lift you up. So na so we see am. So na here men dey run am. Na here men dey run am. See as everywhere clean. Everything na machine. No need to worry yourself or stress yourself. Everything na machine. Remain small now, I go comot. My bus dey 5 something. So I'll go ready now. Then I'll comot. See am. See all their All their machine, everything. Those one are all na stainless. You need to clean am. Everything go dey spark. So na so the boiler. These two boiler now, na I wash wey you dey see. So these two boiler wey fridge dey under. That wey dey under so na fridge o. So these two boiler now, I dey naked am finish. I go naked am. I go naked am, clean inside. Be like mechanic, I dey use spanner. I go naked am. Oyibo do am come, then na we dey wash am. So na wetin we learn be this. This one na Burger King. That one dey first do that, that one na quick. This is Burger King restaurant. So see the machine, see how to fix am. In case maybe you know you mistake anything, maybe you don finish am. See am, see all their paper for wall. But when me learn am, I no look am take learn o. Na Nigeria person teach me. So me don still teach many many people. See wetin dey write, eh? Daily cleaning. So you know say daily cleaning is as in daily, is everyday compulsory. As I clean am now, as I clean am finish now, till night today again after selling. So other person go come. Me just come replace person for here. This not my place. This not my place. I come, na replacement I come for here today, Friday. This place na Ville de Bois. They call am Ville de Bois for Paris. Ville de Bois. So na I dey so Ville de Bois. So no be here I dey. I get my own place where I dey work. So person wey dey work for here, you know, na Friday be off. So na im make me come Friday. This is Saturday morning. So me don finish now. Na to go change now. Make I dey comot. You no understand? So na so e be, my brother. So na so we see am. So me I go video the sir, sir meat parlour wey dey sit down dey eat. You know say lockdown dey now. Because say lockdown dey, the sir dey close. See am, where they sit down, where customer dey sit down dey eat, na be this. You know say they don hang all the chair because they don dey sit down inside again. Now you go come, you go order for machine, you go stay line, carry your food come out. If you like, eat am inside motor, carry am go house. Na you sabi. So see their machine wey dey order. See their order machine. As you order your own for here, anything wey you order for this machine now, e go show for those screens. So you see am, anything wey you order now for this machine, see the POS, this thing. Anything wey you order for here, e go show for machine. Kitchen, who dey kitchen go see am, e go prepare am. Then if e don done, e go show for screen say yes, e don done o. Then you go see line. They give you your, you comot. See all their order machine wey they order. Na im be this. So na so me I dey run am. So music wey dey play now, this video now, I no put am for YouTube because of say music dey play, copyright dey, they go ban am. See am, see all their order machine. See where they put all their own chairs. See am, all the chairs because lockdown, because of the what's so called virus. So they wan dey sit down for inside again. If you just come, order wetin you wan order, carry go house, go chop. See how they hang all their chairs. Children get where they play o. See where children dey play. Na im be this up under where this chair dey under. So na children parlour where they play. So na so men dey run am. Na so we see am. So na wetin we learn. No one I no sabi. Each restaurant get three work. Each restaurant get three work. They dey call am for here salle, plonge and kitchen. So kitchen na im me dey do now. So salle na im be parlour. So since lockdown dey, salle dey lock. So na only kitchen and plonge. That is who dey wash plate and kitchen. Na im dey work now. So person wey dey do salle now, e don lose the work automatically. That's who dey wash those city parlour now. E don lose work automatically. Na here they put dirty. If you don eat finish, they come pour the dirty, pour the waste bin, pour am here. If you don full, they go tie am, carry am go throw away. You no see am? So na so we see am, my people. So God bless una. And as you watch, share with friends. So see, this one they call am kiosk. See am, Burger King. You no see am, Burger King. That day una quick. This is Burger King. Nowadays, so see their kiosk. Kiosk mean we dey call am, English dey call am counter. But here na, you say go pay for counter or go pay for cashier. Here na, they dey call am kiosk. So here na kiosk wey attendants dey. Anything you buy, if you wan pay cash, anything you buy, you present receipt, they give you your food. So na so we see am. So my people, I wan go change now because my boss, make I no go miss my boss as e dey. This one na since lockdown dey now, they come dey sell through window. See the POS. So they go put this window now, open this window. Anything you order, Everything dey show for screen. They don give you through window. You don pay already. So they dey call am driveway. So you go drive around. Once restaurants all lock, they go dey sell through that drive. So you see am. So see wetin they prepare, wey they leave for who dey work for night. See am. Now later, if I wan go, I go warm am. I go warm am. Now I put am for microwave. If I wan go, I go warm am. So na grounded chicken. Na im dey here. So chicken wey they ground. See am, Oga King. Chicken wey they ground, na im dey here. So na to warm am now. If I dey go, I fit collect one energy drink for fridge, carry follow body, take dey follow up for road. So my people, na so we see am. God bless una. I remain your humble brother. Please, in the case if you watch am, subscribe to my YouTube channel, and as you do, God Almighty will bless you in Jesus' name. So let me show my face. Hello, my people. No mind my face o. See my face rough. I just dey finish work. You know say I hear what we there, amigo. So na me, your brother, your humble brother. I believe say that first video you don see am. So na me dey yarn. So I don finish today work now. You know see the way I soft, I no be like who dey work. But once month end now, something go enter my aza. Either big, either small, something must enter. Hand wey work go receive. So as you watch, if you dey find work, God Almighty will provide work for you in Jesus' name. You wey dey Paris, you dey any country wey you dey. My brother, where person dey get him money, na im be abroad. Anywhere you dey, if you like, you dey Libya, you dey anywhere for the world, anywhere God for bless you, na im be your abroad. So many people dey abroad, they go say work no dey, work no dey. If you give them work, they no get strength to take work. So my people, God bless una. I remain your humble brother. Please, as you watch, subscribe my YouTube channel, and as you do, God Almighty go bless you. The end wey you subscribe, so that hand, you no go know dryness. You know. So thank you all, and God bless you. Make I no because of video go miss my bus o. So na so we dey do am. Na so me take dey run am. And from today now, Saturday now, lockdown dey again, 6 to 6. Nobody know wetin dey happen for the world again. Even the world confused. Oyibo himself confused. Everybody confused. You see am so? So they say lockdown dey again, starting from today, 6 to 6. So nobody know wetin wan happen. So they don use their lockdown wahala take start this new year again. But God Almighty pass them. Any evil wey they plan against children of God, they go take their head carry am. Thank you and God bless you. I remain your humble brother, your humble brother, your friend, your neighbor, your colleague. Please watch and subscribe to my YouTube channel, Gospel TV. You can see me there. I have a lot of video there that you can learn from. God bless you. Remain blessed in Jesus' name. This is my company shirt. See am. Na I wear so. This one, I no wear their shirt for here o. I suppose to wear Burger King. But this one na shirt wey our God give us. Na be this. Na I wear so. So I dey leave am here. Anytime I come here, na I dey wear. But I fit wear any cloth o. But this one now, e show say yes, I dey work with this company. The Lord Almighty bless you. I subscribe and share. Thank you. Remain blessed in Jesus' name. Amen. Bye bye.